Czekaj, odejdź mi z kadru, zasłoniłem i wszystko jest... Odejdź! Gumę spalił. Norek, ale Norek nie zarób tym. A mógłby tata z Kanią przejść, który szarpał. Nie zaraz zapauzować, to spoko. No co, jak padnie po szyję. Pauzy tam.
No. I będzie szło później dalej. Wejdź do środka i pokazuj go w środku. No dobra, jak się zesuje. Ale cię. Później każdy mi wyśle. Ale ja będę. Ale kurwa, tylko mi w kadr się nie To i tak już w ogóle jeszcze komplet obciążników musiał mieć z tyłu. On nie może nawet tarpnąć z nim, bo zaraz się tryby wszystko. ruszać tym samochodem, to jak ludek ciągnie i... No. Ile tam czasy myślisz? Oczkowi biały ekran wyskoczył. Meksyk. Gdzieś jest to? Widzakami biega. Gruby do mnie widać, zobaczcie jak to do pory tak. Ja nie po aucie. Co my kręcimy?
Zakładać, bo jak glina strzeli, to... Przenosimy trochę cegły, trochę po tego, po kwadry, nie i jakoś zrobili. Tam hydrantem powalił mi wszystko i tego nie No, no. Jeszcze będą płacić za to. O, grzechu chyba kalibrą będzie. Oj, teraz jak... Teraz w hydrant.